Hej meeqqat. Meeqqanut. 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 Haluu, ullumikkunnut aasiit arlaannik sammisaqartitsissaagut. Ikkua meeqqat oqalukkiartulaartigit. Nikkagunni. Nuka. Ja. Qanoq ateqarpit? Evert. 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 Sulererujoq. Sulererujoq. Unaannaq kammat. Arnaatigiviuk? Arnaatigiviuk? Aap. Aa, Evert. Eqqissavit? Aappaatakka. Tassalu Nuummiuaqqat oqaluutereerpagut. Alaskalialaartoq. Saqqamut alakkaatipallalaarta. Ullumikkut avannaanukalaassagut. Yee, Sisimiunut. Yee, Sisimiut. Hallo. Sorujuk. Hallo. Hallo, meeqqat. Meeqqat tamatta. Hej. Meeqqanut aallakaatittarpoq. Meeqqanut. Sulerissaagut. Aluu meeqqat. Maani Sisimiuni ukiaanerani meeqqat atuanngiffeqarnerani susassaqartinneqarput. Taava massakkut spejderit illuutaata saavani pinnguartinneqartut takussavagut aamma ikiueqqaarneq misilissavaat. Pissanganarpallaaqaaq takulaariartigaat. Una kinaanarput takimoq. Peter. Peter. Uagut. Aqqalu. Massakkununa sususi? Arnaaleruta. Ippassaq aamma peqataavit? Naa. Aatsaat ullumikkut peqataavutigaat. Ullut ilaanni sussammarpisi aamma? Illit qanoq ateqarpit? Ali Parti. Taamatut ilaalluni qanoq ippa? Nuann. Ippassarma aamma susoqarsimasoq? Sumi aalisarassi? Imaattoq, akia. Pisaqarpisi? Naa. Massakkununa sutikkaasi? Anaaleruttugut. Nuannerpa taamatut atuanngiffeqarnermi susassaqartinneqarluni? Suu. Ippassarmaana susimasusi? Aalisarluni. Illit pisaqarpit? Naa. Sumiuna aalisarsimasusi? Ima Uummannaarsummi. Nuannerpa? Suu. Ulloq naallugu taavaniippisi? Qulinik marluk tungaanut. Qanoq ateqarpit? Pauli. Sutikkaasi una massakkut? Anaaleruttukkaatigut. Ippassaq aamma illit peqataavit? Suu. Sumiissimasusi una? Eqqaamanngilaq. Eqqaamanngiliuk. Aalisarsimavusi aat. Illit pisaqarpit? Naa. Taava massakkut qanoq anaaleruttussaavusi, sussamaarpisi? Arsassaagut. Taamatut peqataalluni nuannerpa? Suu. Taakaniigitsi ilissi. Uani sivinngasortaani. Okay. Piareerpisi? Uuma. Iluanni. Tassanngaanniit. Uuma. Arpattaqattaassaasi. Attortinnaveersaarlusi. Pisaritinnaveersaassaasi. Aajuna pisarinnittartoq. Kisianni uanga naakkiginngikkukku. Amerlavallaartut qimmit qimaaqqanikuugamik pisarinnittussat uanga atorfinitsippakka sisamat aajuna aqutsisuat pingasunik nammineq toqqaassaaq. Kikkut taassavigit pingasut? Kina? Pauli. Pauli. Aamma? Lapa. Aamma angisuumik. Kina? Inga, Inga qanoq ateqarpa? Hans Peter. Hallo, Hans Peter. Tassa atorfinippusi ilissi. Aamma makkua qimmerparparparpassuit qimaanikut. Massakkut ilissi pisarinnartussanngortussaavatit. Kisianni, haa, tusaalaaritsi. Maanga qimaasoqassanngilaq, aamma ikua qimaasoqassanngilaq. Siumuinnaavik. Ikunga. Attortinnaveersaartusi. Taava uanga qimmitut qilukkaangama qimaasassaasi. Paasivisiuk? Siaartusi. Siaartusi. Sialaartusi ikungaamilaartutit. Aamma illit maangaamilaartutit. Sådan. Piareerpugut? Aap. Aa, uanga pisarinnginnama issualaarpunga. Piareerpisi? Wow! Qassinngorpisi? Arfineq-pingasunngorpisi? Taava qimmit qassiullutik? Qimmit pisarinnittartut piareeqqavisi? Haa? Qimmit pisarinnittartut piareeqqavisi? Wow! Taavalu pisarinnittartut. Ilissi alligussi sulerisinngussamaa. Uanga ukua pikkugaakka Juliup atussavaa Kalaallit Nunaat pillugu. Assammik arsartutigut angutit aallaqaat nunamut allamut. Qularinngilagut assorussammata takutitsilluassammata. Takutitsilluarlusi sassarisi tamavissi nuannarlusi. Nukisi tamavisa atorsigilaat angusassamut pitsaasumut. Neriorsuutigaarput tamatta una tunniunneq atussanagu. Nukigut tamavisa atussallugit Kalaallit Nunaat pillugu. Taamanima Sassuma arnaa naapipparput. Aa, qanormi taava pisoqaqqissava? Massakkut takulerparput nanginnera. Sassuma arnaata illuanut arnatoqaq ingerlatilluni toornaata ima isussuffigigaa. Sassuma arnaata illuata isaariata killinganut kuussuaq qaputtuinnavik kuuttoq tikikkukku unillutit utaqqilaarumaarputit. Allungiartorfii kamiup atungaasut atsigisut kuummi kuugullutik saqqummerumaarput. Taamaattumut tummariarumaarputit, taava tassanngaanniit illup isaariaanut pississinnaavutit. Arnap utoqqaap toornami oqaasii eqqaamaqqissaarpai. Tassa massakkut arnatoqaq kuussuup qaputtuinnarsuup sinaani utaqqilerpoq, taanna tummarfissani toornami oqaatigisaa utaqqillugu. Aarimmi. Allungiartorfeeraq kamiup atungaasut angitigisoq sukkaqaluni saqqummerpoq. Arnatoqqap taanna qaangiutisiinnarpaa tullialu utaqqillugu. Tullia takkummat piareersimavoq. Eqqaminut piniariartoq pissiffigaa kuussuullu illuatungaanut pissipallalluni. Taamaasilluni Sassuma arnaata illuata isaariaa tikippaa. Taava arnatoqaq torsuusamut pulavoq, Sassumallu arnaata illuanut iserluni. Ila tupinnaraluttuaq, illermi arnarujussuaq issiavoq, nujarsuit takisoorsuit ilattorujussuullutik timaatigut nivinngarlutik. Tassa Sassuma arnarisimassavaa. Arnarsuup pulaartuni taannaqa nakkutilerpaa, arnarlu utoqqaq ersiumilaarpoq. Eqqaalerpaali toornami ikiorumaaraanni tassanilu qeqqiinnarluni pisussamik utaqqilerpoq. Qaagit, Sassuma arnaa oqarpoq. Salissavarma. Arnaq utoqqaq tungaanut aallarpoq. Tikinniariaraanni arnarsuup assammi illuanik tiguaa artorsaatiginngivillugulu kivillugu. Soorlu meerannguaq kiviinnaraa. Sassuma arnaata arnatoqannguakkuluk miloriuppaa isaarissami kuussuup qaputtuinnarsuup tungaanut toornaatali isussuffigaa. Eqeqqut nujarsuinut nermuguk taava annassaatit. Arnatoqannguaq taamaasiorpoq arnarsuullu iiriaraluarmani nikiiminani. Sassuma arnaata marloriarluni arnannguakkuluk torsuummi tungaanut miloriuteriaraluarpaa tamatigulli toornami peqqussutaa malittarmagu eqeqquni nujarsuinut nermullugu annattarpoq. Qaa, nutsakkami salinniakkit. Sassuma arnaata arnatoqannguakkuluk peerumanngiinnarmat naalakkerpaa. Taava arnatoqannguup Sassuma arnaata nujarsui peqqissaarullugit illaagutini saanernik illaaguserluni salilerpai. Nujai naammassigamigit arnarsuup kiinaa ermilerpaa amimineq qituffaarissoq ermiutigalugu iginermut qaammarissumut misuttarlugu. Inermat Sassuma arnaa oqarpoq: Qujanaq, qangarsuarli salinneqarama. Nunamut uteruit inoqatitit oqarfigissavatit imaq paarilluaqqullugu. Inuit soqutigisaanerannik imaq mingukkaangami ipermik qallertarpunga taamaaliaangamalu ajorsisarpunga pinniillillungalu. Taava uumasut noqittariaqartarpakka inuit eqqarsalaaqqullutik. Ilatit tamaasa tamatumannga eqqaamasassaanik qinnuigissavatit. Inunnimi pissusissamisuunngilaq nerisassaq, nerisassallu kisiisa eqqarsaatigissallugit. Tulliani nangissaaq. Hallo, hallo, sulisiinnaarpisi? Ullumikkut meeqqanut killaqarpoq tamaanga. Meeqqanut, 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 meeqqanut.